נאר מ'רעדט וועגן vertical און horizontal, ס'די איז דא א famous מחלוקת צווישן רשי און די רבינו תם ווי אזוי מ'דארף לייגן א מזוזה. לויט רשי דארף עס זיין straight אינגאנצן, לויט רבינו תם דארף עס זיין flat אינגאנצן, מימין לשמאל א straight line אין די ברייט. דער מחבר פסק'נט אזוי ווי רשי, ס'דארף זיין מעומד. רבי דוד שמואל האט געקויפט זיין דירה פון א ספרדישע איד, מ'קען דאס זען אויפן טיר ווי זיי האבן געהאלטן, זיי פסק'ן דאך אזוי ווי דער בית יוסף, איז ממילא זעט מען די marks פון די מזוזות איז געווען אינגאנצן גלייך, אבער די רמ"א זאגט מ'זאל מאכן א פשרה, לייג עס שיף און אזוי ביסטו יוצא ביידע שיטות דורך א פשרה. אבער דער באבובער רב רבי נפתלי האט געפרעגט א קשיא, פונקט דא ביי די מחלוקת מאכט מען א פשרה? פון אלע זאכן ס'איז דא אזויפיל מחלוקת צווישן מחבר און די רמ"א ביי די זאך גייען עס אלע און יעדער פירט זיך אזוי, וואס איז פשט? האט ער געזאגט כדרכו בקודש אזוי בדרך פשטות און בדרך צחות אז מ'קומט אונז דא לערנען, דו קומסט אריין אינדערהיים, פאר דו גייסט אריינגיין אינדערהיים לייג די האנט אויף די מזוזה און געדענק, מ'דארף מאכן פשרות, don't stand your foot so hard too much on your opinion, קענסט מוותר זיין, אזוי איז דרכו של תורה, מ'הערט אויס א צווייטע צד, מ'מאכט א פשרה, you work things out. ס'איז אז בשעת די לווי' פון די רעבעצן פון רבי שלמה זלמן אוירבאך איז ער צוגעגאנגען צו די מיטה און ער האט געזאגט אז נוהג שבעולם איז אז מ'בעט זיך איבער מחילה פאר מ'געזעגנט זיך אין אזא מצב, אבער איך האב דיך נישט אויף וואס צו בעטן מחילה, דער אייבערשטער ווייסט איך האב קיינמאל נישט פוגע געווען אין דיר. א שטארקייט צו קענען זאגן אזא מימרא. רבי שלמה זלמן נישט האט נישט סתם גענוצט קיין ווערטער, ער האט קיינמאל נישט פוגע געווען. אפאר חדשים שפעטער איז איינער פון די נאנטע תלמידים האט חתונה געהאט. ס'איז אדורך אפאר טעג צו אפאר וואכן, פרעגט אים דער רבי רבי שלמה זלמן דעם אינגערמאן, וויאזוי גייט עס מיט שלום בית? זאגט ער ברוך השם, פיין. פרעגט ער, ס'איז שוין געווען עפעס וויכוחים? זאגט ער, נא, גארנישט. זאגט ער, גארנישט קיין וויכוחים? זאגט ער, ניין, במשך כל הזמן נישט געווען קיין שום וויכוח. זאגט רבי שלמה זלמן, ס'איז נישט קיין נארמאלע זאך, נארמאלע מענטשן האבן חילוקי דעות, ס'איז דא וויכוחים. עס קען נישט זיין מענטשן זאלן וואוינען אין איין הויז צוויי מענטשן זאלן נישט האבן קיין וויכוחים. זאגט ער, איך פארשטיי נישט, איך האב דאך געהערט ווי דער רבי זאגט ביי די לוויה, איך האב קיינמאל נישט פוגע געווען, דו האסט געזאגט אז קיינמאל נישט פוגע געווען, וואס איז די טענה צו מיר אז איך האב מיך נאכנישט געקריגט? האט רבי שלמה זלמן געזאגט, וואס מיינסטו? עס איז קיינמאל נישט געווען קיין וויכוחים, צוויי מענטשן זענען מיט צוויי דעות, עס איז נישט מעגליך ס'זאל נישט זיין קיין וויכוחים. וואס איך האב געמיינט צו זאגן, אונז האבן קיינמאל נישט געהאט קיין מלחמות, מען האט זיך קיינמאל נישט פארשעמט, מען האט קיינמאל נישט געטשעפעט, מען האט געהאט א וויכוח, האט מען זיך אוועקגעזעצט, we work things out אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אזוי ווי צוויי mature adults פירן זיך אויס, פירן זיך אויף וויאזוי ס'דארף צו זיין, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבער ס'זאל נישט זיין קיין וויכוחים, דאס איז נישט קיין נארמאלע זאך, human beings האבן אנדערע opinions.